abangke lahelo lapen neli nangpapon ateng abangke nangtum ta nangvanglo. Nangtum aphan ta chorolo la kadokave media korte don lapen je don aphan sitame. Pini labangso amei, a press meet amei kedo nangkok abangke mo non hejong Inglongpho KSA Inut Bahini. Neli kadoi aphan neli pudamde, la Inut Bahini la Tuliram Ronghang pen kachekrong chingkivoi atum, ne KSA along, Inglongpho KSA along ta mesen neli jirpo ta do. Lapen hodai neli chingkibom. Lasi alangliphan aning edokde atum ta do, lake alangli matha vongvong akam lake. Lasi laso alam aputhaksi neli pini ke lamvoi pinangkok-i, lake itum aphan thedung kanahok do, ilitum lason kachiputot abangke meme dei pusi neli bangso amei nangtum aphan nangchopha ponlo. Aphrangsi abangke itum asar J.I. Kathar sir aphan itum APHLC president aphan alangtum lam karbok pon. George Timung la personal, neli KSA aphan pudamde. La George Timung la personal alangli karbok kopi a-intention pensi labangso alam kevan ma neli arju nangkok alangliphan. Personal, neli Inglongpho KSA aphan pudamde. Neli personal aphansi neli pudam-i George Timung. Alangli ari sangho atum lake alangli atoi un-e si alangtum kehang ponchot lamangke. Lake kadokave aphan neli pudamde. Alangli lake kopine ale kecho-enji aphan do alangli personal. Personal amen en pen ale kecho-enji aphan. Personal lake. Inglongpho KSA along ta keme atum dopik. Thekser thekser abang puta do. Lasi neli lason alangli kaningjedet abangke neli ta manghu haklo. Jongsi J.I. Kathar sir ahem asor alam pen jongsi alanglitum aphu chephalangno. Kursenem pu alam si alangli pu-amlo. Kursenem pusita J.I. Kathar sir ahem asor ke ahokpet ke Karbi avi a-ok pen le keplang kali. Karbi atum jongsi keplang thum ite a-ok avi pensi ingthum damji, konat pensi kevang ma, konat alongri ateron pima pusi bang ingthum damji. Seta halaso ingthum dam-et pen seta itum ke Karbi puke itum ke longdamsi longdamde. Pen Karbi keplang, Teron keplang along ta alangtum ke ave. Halabangso angdeng ta avela. Lasi alangtum ke kursenem alangtum bisar nangji pusi alangtum pudamlo. Ante labangso J.I. Kathar sir aphan jongje aphrang alangtum ri tarliplo ma George Timung alangli personal J.I. sir aphan alanglitum la sir aphan kelang. Kopine alangli kelang selet tong aning oi doma. Jongsi alangli la-an jongsi alangli kethe kere kachekrong aret pulo tangte non kethikhibom MAC Doctor Mongve Rongpi aphi akur ta Rongpi si tokdetlo. Jayanta Rongpi alangli parliament neli nangpaklangdetpo lahenlo jo. Alangli Jayanta Rongpi apai ta Rongpi pusi toklo. Lake ilitum kadoi ta social media along theklongpo, lapen nangtum Google along le lang sitame theklongpo. Alangli a-biography lo. Haladak ketok ke kopilo, father name ke Rotneswar Rongpi. Lapen mother's name to Srimati Torulota Barua Rongpi. Alangli ke MP ta man-etlo. CM ta man-etlo. Non asopo Jayanta Rongpi akehai. Neli amen ta entung ekdom ning oipiklo, laso alam en-elo pu-anlo. Seta pini alangtum laso ningjedet apotsi neli ta en nangkok. Mongve Rongpi aphi ta Rongpi si toklo. Non alanglitum ta jongsi ahok akangsai pote partiality abang pavedet nangji. Kadokave ta ekdom plakple, pin plakple lo pavedet nangji. Jongsi alang ta kursenem jongsi bisarji pulo tangte halatum ta bisar nangpo. Pi apot halabangso apor alangtum amek prang dun det kente alangli. Lasi alangliphan ke CM Tuliram Ronghang si neli ketoi pusi neli pu nangkokpo. Lake KSA Inglongpho along ketoi ta kali. Lake George Timung akehai aphan personal alangtum chemesen ajoksi labangso press meet padotoi. Mirjeng Kro ta mesen, lapen alanglitum along keklemdun atum anta mesen. Neli kadoi aphan pudamde alangli personal, alangli George Timung amatsi neli jongdam nangkok. KSA atum ta bang akhei chinghon duk, Inglong aso akhei jokne pu alangtum chini. Jongsi alangli jongsi mo pen pulo tangte kangsai pachingbarji pulo tangte halatum ta ingsai nangji, halatum anta lason press meet ingnisi labangso alam paklang hai nangpo. Jongsi paklang hai pulo tangte lake ilitum asar aphan ta diya chohang nangji lake. Alang diya chohang nangkok la George Timung abang. Inglongpho KSA kali, lapen alangli ari sangho atum ta kali, la George Timung si labangso alam abang ke diya chohang nangji. Neli kechini tangte George Timung pen Mirjeng Krongbong kachetonte thepik neli chini. Jongsi ahok jongsi kangsai pusang te dak pini Mirjeng Kro kehai doji. Kaprek kaprek thedung thedung atum ta doji. Lasi dak kachiton thepik. Lasi neli pudai abangke labangso alam kaningje abangke alangli netum asar J I Kathar aphan diya chohang nangkok puno. Ako jongsi chohanghe pulo tangte penap alangli ako press meet thu nangpo je lason dolang Karbi Anglong ri tarlip si bisar kindar nai pu alang ta ningje nangpo. Je la Doctor Jayanta Rongpi ex MP aphan ta lason pen bisar nai pu alang ta ha Ronghang Rongbong along pon nangpo. Sita netum asar J I Kathar abang Ronghang Rongbong along pon-etlo. Chibisar-etlo, hadak ta declare-etlo. Kali lake, Karbi kali lake. Bang akhei pensi kur kepon chot. Ma lake tokvok chot. Ketokvok komane han penap ke Teron tokdet tahai, komane mistake. Ba kopine tokdet ke lake itum kursi ne pudam un-e. E-ok evi si kali. Non abangke itum a-Karbi atum kachinine ne koson neli ta labangke manghu chuhaklo. Labangso alam kaningje. Lahai alam ke alangli inut Karbi Lo Charli Asong along secretary klemdunvek abang lahai kaningje nangji abang pu kali pusi neli jongdamji. Lahai pensi nang APHLC aphan keparemji, APHLC along kedo Karbi arat Inglong arat aphan keparem pu abangke alangli. Labangke kemanghu nangji alam alangli kipulo ne pudai abangke alangli laso pen abangke alangtum aphan nangparem un-e. APHLC aphan nangkeparemji, Tuliram Ronghang ketoi aling si alangli klem aret. Ke lake alang ta kemesen nangthek kali ji. Mo arnisi APHLC haidet, itum asar J I Kathar, Arnam atur dak MP mandet pulo tangte. Alangli mo arnisi mangvelo mate labangso kengrilo. Kehai kerem ke pini BJP po pen APHLC ta hai. Ante halaso apor ke alangli konatlo kedam ponte. Alangli asomar doji, alangli akorte doji, alanglitum adon arap doji mo Kathar sar along vanglo pulo tangte halaso pilo pudun ponte. Lasi kursenen pu alam abangke alangli labangso alam abang kaningje chokche. Jongsi kursenen pulo tangte Karbi vek nangji. Jon non isi alam lo Bidya Sing Engleng ta lai senem lo kente. Ronghang pen Engleng che-en longle kente. Dolang, neli amen enelo. Seta ne apor kenangsot apor dolang. Karbi Anglong inut thekser abang kuda doda. Bang MLA ta manlo, minister ta manlo. Haladak ta bang kuri si channel atum ta dolo. Seta pini ne Karbi Anglong malo labangso alam kaningje abang do. Lapen lok tong alangtum sar aphan keparem pusi klem ma. Lasi lahai ke bang Arnam si thik alo. Nangli jiman le kethek chekrong seta, kopine chekrong seta, itum non aphong abangke Inglong arat abang chingrum helo, Karbi Anglong arat manghu helo. Neli pu abangke. Lapen alangli George Timung alangli pu do, ST atum aphan kapatherak pu alam si pu do. Ante ST aphan pini le kapatherak kalilo kente. Jayanta Rongpi akehai. Alangli MP, CM, non Mongve Rongpi anta halabangso osomar lo kente. Halabangso osomar lo kente. Halatum aphan pu amo. Alangli pina press meet ingni hai ma. Jayanta Rongpi against ningje hai ma. Doctor Mongve Rongpi MAC akehai alangli ningje hai ma labangso alam. Ningje hai. Kaningje hai ma lo. Itum asar J I Kathar. Komatlo ketoi. Tuliram Ronghang si George Timung akehai aphan ta personal de lake. Inglongpo aphan ketoi kali, personal lake George Timung aphan si ketoi lake. Lake Inglongpo aphan anong pajuno nangne lake. Inglongpo atum ta bang thirjir, mesen abang pusai de. Ahori sen si PGR VGR kachesong na ko-an atum chepaduklo, ko-an kachesonglo. Laso ahut alangli ta pi pulo tangte dojoi kente, CM Tuliram Ronghang, KSA songjapo aphan kangbai, pi pulo press meet ingni hai dak kente. He? Jongsi alangli Karbi akhei aphan mesen nangji pu tangte, CM against ningje noi. Netum KSA songjapo aphan kangbai ke nangli chokche sar, pusi pu nangji kente. Pi pulo ningje hai dak ke alangli, George Timung akehai. KSA aphan kangbai kalilo ke ta Karbi akhei aphan si kangbailo, Karbi akhei amoi arbung atumlo mati te KSA kente. Pi pulo alangtum bai hai dak kente. Laso alam alangtum pi pulo klem hai dak ke. Press meet do nangpo alangli non George Timung ta. Personal press meet do nang Tuliram against. Jongsi Karbi akhei aphan kepatherak kalima kalang kalang ta do nangpo. Seta non alang do hai dak. Lasi amena personal jongjong aphan si alangli ke, alangli J I sar aphan kopine kalang selet do. Neli kechinjai do abangke lake. Neli Inglongpo KSA along klembangpo aphan anta ning oi-e, neli George Timung aphan abang si neli labangso press meet abang ke alangli diya chohang nangpo. Jongsi diya chohanghe pulo tangte alangli ta pena pena mat press meet ingni hai nangpo dak. Jongsi alangli partiality mate keplak bi abang ave, jongsi Karbi akhei aphan chinghon, hala aphan alang ta son ningje hai pulo tangte neli alangliphan ta pudunji athai avelo. Seta non abang alangli puima puima lasi neli alangphan tovar cholangdinglo. Lasi hala aphi kedo atum aphan alangli arne bor-idam mane atum aphan ta neli manghudun nangne lason abangphu along ke, lason abangphu aphan ke ilitum, nanglitum tame rat along nangli nong juno dakji. Non pini Inglongpho atum anong juno daklo pen. Komatlo pajuno ke? George Timung ajoinelo. Inut ajoine pensi kadokave KSA aphan nong pajuno abang alangli chokche lake. Alangli property kali, Karbi akhei property lake. Lasi lason akam abang klemkledet nangji pu pule inut alangli student along klemdunvet. Inut general secretary klem abang abang pu lason klemkledet nangji pusi neli pachini.